¿Qué tal, Mario? Gracias por ver el vídeo y comentar. Bien, en primer lugar me dices que tienes problemas con la presión del aceite. Pues ese es el primer punto que debemos de revisar. Debes de comprobar de que has montado el tipo de aceite adecuado y además con la densidad correcta. Además, también asegúrate de haber cambiado los filtros cuando te tocaba, ¿de acuerdo? Si el problema de la presión del aceite está bien, pues ya tendríamos que revisar el sistema de distribución, no solamente el kit de distribución de tensor y cadena, también pueden ser los tanques hidráulicos si es que tu motor los lleva. Por lo tanto, te recomiendo que te dirijas a tu mecánico de confianza y que te revise el motor y determine qué piezas son necesarias de cambiar, aunque lo normal en estos casos es que si proviene del kit de distribución, pues se cambie el kit de distribución completo. Pues nada más, muchas gracias por ver el vídeo, no olvidéis darle un like y suscribiros al canal. Chao, chao.